Umongameli Cyril Ramaphosa ubongoze iinkokheli zomthonyama ukuba zitshayele neengcambu abantu abagqwalisa isithethe solwaluko. Umongameli Ramaphosa ukuthethe oku kwindlu yeenkokheli zemveli kazwelonke epalamente ngalentsasa. Le ntetho iza kanye emva kokusweleka kwabakhwetha abangaphezulu kumashumi amabini kwiphondo laseMpuma Koloni ngethuba lolwaluko lwasehlotyeni. Umongameli ebewisa intetho kule ndlu yeenkosi zomthonyama okokuqala kule palamente yesithandathu waze wahlaba ikhwelo kwiinkosi zomthonyama ukuba zilwe ukubhubha kwamakhwenkwe esuthwini. We urge traditional leaders as custodians of culture to take this cultural practice back into your hands and improve it accordingly. This is your area of responsibility. Do not allow unscrupulous people, thugs, gangsters to take this very important tradition over. Umongameli uphinde wahlaba ikhwelo kwezi nkokheli ukuba zilwe ukuxhatshazwa kwamanina. We must do more at the same time to foster and support the empowerment of women and to end all forms of gender-based violence, rape and femicide against the women of our country. uRamaphosa uthi imeko enkenenkene yezoqoqosho iza kuchaphazela neendawo ezisemaphandleni kwaye ufuna ezi ndawo zixhamle kwimicimbi yezokhenketho nezimbiwa. We will continue to insist that the law is followed on environmental impact assessment studies. Likewise, mining companies have to engage in proper consultation themselves and arrive at appropriate agreements so that we are able to show what they are going to be proposing in relation to community development programs. Umongameli uthi uza kusingatha inkomfa eza kuphicotha umba wemihlaba kulonyaka. Umongameli uhlaba ikhwelo kwiinkosi zomthonyama ukuba zisebenzisane norhulumente ukulwa iingxaki zabemibeli kwananjalo ethembisa ngokunciphisa intswela-ngqesho nokuhlumisa ezoqoqosho. Kulindeleke ukuba iinkosi zomthonyama zixoxe le ntetho kamongameli ngoLwesine. Bulelani Philip, SABC News epalamente.